Góðan dag og velkomin í Gunnhann Brasar. Gunnlaug Hannesdóttir heiti ég og ég vinn og hanna undir merkinu Gunnhann. Þið finnir mig á Instagram og Facebook líka undir því nafni. Nú að fara í loftið 32. þáttur. Og ekki nóg með það heldur er eins árs afmæli núna 15. nóvember. Þannig að það svolítið tímamót núna. Það mánuði síðan að ég var hérna seinast. Ég sleppti úr einu skipti. Og var að spá ég að sleppa líka núna, en Berglind sagði bara hinga ekki lengra, þú bara gerir þetta góða mín. Og ekkert væl, og þannig að ég hlíti bara, af því ég hélt að ég hefði ekkert að segja og eitthvað svona. Af því ég svo lítið búin að vera að gera núna undanfarið, ég hef aðlega verið að bara hvíla hendurnar, svona verið að prófa svona aðeins hitt á þetta. En, nú ekkert farið að kenna hænunni og ég bara hlíði, þannig hinga ég komin. Ég er búin að vera svolítið lítið að gera í handafinu undanfarið. Ég hef verið að bæði hvíla hendurnar og svo hefur aðeins verið að prófa svona hvað ég get gert á þess að finna fyrir því daginn eftir. Það er nefnilega þannig að hjá mér að ef að ég er að gera eitthvað og það bara gengur vel, en daginn eftir að þá fæ ég að finna fyrir því ef ég hef ofreynt höndunum. Þá verið ég all stíf og verkjuð og svona. En þetta kemur allt. Ég fór að hekla, ákveða að prófa að hekla og sjá hvort að það væri eitthvað. Og gerði hérna svona lítil snjókorn. Búin að gera nokkur. Búin að stífa það og svona. Það er ekki alveg að gera sig. Þannig að ég get svona kannski gert 5 í 1, 5 á dag eða eitthvað fyrir sjáum til. En þetta er eitthvað sem er mjög fljótgert. Ég er bara nokkri mínútur með hvert. Svo hefur við aðeins verið að sauma út líka. Eins og ég hef talað að þá hef ég verið að taka svona gamlan útsaum og annarkvæmt að klára eða fylla upp í bakgrunninni eða eitthvað svo leis og hérna er ég búið með eitt, það var sérst búið að sauma hérna þessar kisur og ég ákvað að setja bara svona munstur hérna í og ég ætlaði að fylla alla fleti upp með gulu en það kláraðist. Þannig að ég ákvað að setja bara þá fleiri liti í og þetta er útkoman. Svo kemur ljós hvað verður úr þessu. Annar útsaumur, ég keypti hérna Karolínu, útsaum Karolínu númer 9 og ætlaði að sauma það. En eins og ég sagði fyrir í haust, þá var ég svo heppin að ég fór til Vestmannaeyja til tengdamömmu og var að svona aðeins að byrja á þessu. Hún var að tala hann að vantaði eitthvað til þess að vinna í höndunum. Þannig að ég skildi þetta eftir og er búin að fá þetta núna hérna fullklárað. Og þetta kemur alveg rosalega vel út. Nema hvað að það vantar eina línu hérna. Liturinn kláraðist. Þannig að ég hef eftir að fá aðeins meira garð til þess að klára hérna. Þannig að þetta er svona sameiginlegt verkefni mín og tengdamömmum. Þannig að ég byrjaði, gerði hérna miðjuna og hún kláraði svo fyrir mig og svo gerði ég hérna seinustu línuna. Samvinna. Tengdamamma hafði miklar ágjörði því að hún hefði gert einhverja vitleysur og því hefði spottin eða þess að garnið ekki dugað en ég sagði þetta bara getur alltaf gerst. Það það munar aðeins í pakningunum, þú veist það er ekki talið rétt eða eitthvað svo leis í pakningarnar þannig að það er ekkert mál, ég fæ bara aðeins meira gatt og klára. En það var það mjög leiðilegt að geta ekki fullt klárað þetta. En svona er þetta bara. Já, eins og ég var að segja þá hef ég ekkert prjóna núna í nokkra vikur en ég er búin að vera svona spá og spökulera og þetta er nú peysa sem ég er búin að vera vinna að í svolítið langan tíma en ég var að hugsa mér fannst það mér orðið svolítið svona einslit eða svona döl eitthvað og mér langaði að poppa hann svolítið upp vissi ekki alveg hvernig ég ætti að gera það og ég er búin að ákveða sem sagt að ég ætla að gera laskaermar með svona köðlum betur með, ég ætla ekki að láta hringin sjást hérna. Þannig að það verður svona smá munstur í löskunum
Og mér ást þetta, held ég að þetta muni koma svolítið vel út. En mér langaði að gera eitthvað meira og var að spá í að setja svolítið svona eitthvað af svona litum, svona eins og panglitum í þetta. Þannig að, skoðum sjá, að setja svona smá eitthvað meira. Vissi ekki alveg hvernig ég vildi hafa það og síðan kíkti ég hérna í bókina eftir Lerkepakkar sem heitir Strikk. Og hún með eina aðferð sem að ég að hugsa að nota. Það sem hún setur bara ekkert heila umferð með hérna öðruvísi lit. Heldur bara smátt og smátt, eða sem sagt, kannski bara nokkra lykkjur eða eitthvað. Og ég held að það eftir að koma svolítið vel út, að nota sem sagt þessa hérna liti en kannski bara stuttan kafla í einu. Þannig að það sé kannski bara 10 lykkjur, 15 lykkjur, 3 lykkjur. Ég held að það komi svolítið vel út. Ég ætla allavega að prófa það. Þannig að þá get ég farið að halda áfram með þessa og vonandi farið að klára hana. Ég byrjuð hérna á nýju verkefni, byrjaði í gær á nýju prjónaverkefni. Þannig að samstarfskona mín, hún prjónar nú ekki mikið en hefur verið að skoða svona peysur eftir Stephen West og langaði mikið í eitthvað eftir hans hönnun og ég fór að hugsa, ég get ekki alltaf verið að prjóna sjálfa mig. Ég veist, svona skemmtilega að hafa eitthvað á prjónunum. Þannig að ég bauð henni það að ég skyldi prjóna bara fyrir hana. Hún kæmi með gatnið, veldi uppskriftina og kæmi með gatn og ég skyldi svona dunda mig við að prjóna á hana. Og hún, eftir mikla vangaveltur, þá ákvað hún að það yrði þessi hérna peysa, parasúti. Og hérna bakstykkið. Þannig að þetta gera þetta á marga vegur, sérst bakstykkið svona breiðar rendur eða svona sérst sama gatn og svo með sama gatn alveg allt bakstykkið nema það koma svona rendur með svona litarendur og svo framstykkið svona allt öðruvísi. Og bakstykkið prjóna sérst frá hérna hálsmóli og niður, bara garðaprjón. Framstykkið prjóna frá hlið og yfir, þvert yfir. Hún fann til garð sem að hún átti og keypti svo líka eitthvað meira. Og ég byrjuð hérna aðeins á fyrir hana. Þetta sem sagt bakstykkið. Byrjuð aðeins hérna. Þannig að ég held að þetta verður svolítið flott. Ég byrjaði sem sagt á þessari peysu í gær. Þá hafði ég ekki prjónað í nokkra vikur og þegar ég sat og var að prjóna að þá svona kom svona værðið um mér, svona ég var búin að sakna þess að prjóna ekki. Svo notaði að sitja og prjóna. Ég ákvað að prjóna þessa peysu á prjónu númer 4,5. Var fyrst að hugsa númer 5 en það fer svolítið í hendurnar á mér þó að muni ekki nema hálfu númeri. Að þá hvað ég taka 4,5 og það virðist alltaf ganga því en ég alltaf ekki alveg búin í höndunum í dag eftir að hafa prjónað þarna svona nokkrar umferðir. Þannig að ég var spennt að sjá hvernig þessi mun koma út. Mér finnst alltaf svolítið erfitt að prjóna fyrir aðra og sagt, þegar það er ekki eitthvað ákveðið, bara einn litur eða eitthvað svoleiðis. Heldur það þarf að setja saman liti, það þarf eitthvað svona að koma frá mér og þá er ég alltaf að hugsa og andræðast alveg bara allir þetta sé eitthvað sem að við komandi vill fá eða þú veist allir sé ánægð með þetta og svona. En ég ákvað bara núna, nei, ég er bara með þessa liti sem hún let mig hafa og ég ætla bara að gera þetta eins og þetta væri fyrir mig. Ég ætla ekki að spá í það hvað henni fyndist. Þannig að hún verður bara svo að sættast við það. Bara vera ána með það sem ég geri.
En ég segi það ekki í gær þegar ég var að byrja að prjóna, þá svona, ég sendi henni tvisvar svona myndir, en lofaði henni því að ég ætlaði ekki að vera að sendi henni á hverjum einasta degi svona progressmyndir, hvernig mér gengi. Þannig að mér finnst þetta mjög skemmtilegt verkefni og mér finnst alltaf svo gaman að hérna, vera að pæla svona í þess litum og hvernig ég vil hafa þetta, hvað að koma næst og svo leis. Þannig að ég held að ég verði nú ekkert neitt voðlega lengi með þetta. Eða reyndar er ég svo sem að prjóna líka bláu peysuna. Þannig að þetta er svona, ég skiptist á örugglega. En þegar ég sem sagt var að byrja á þessu, að þá hugsaði, heyrðu, þetta er nú kannski eitthvað sem ég geti gert líka fyrir mig. Og myndi þá kannski nota meira því að ég er svolítið heitfeng. Og að vera í svona þykkum peysum eða sérst alveg lokuðum peysum, ég hef örugglega talað þetta áður, að ég vil helst vera bara í opnum peysum af því þá get ég farið úr þeim auðveldlega og svona. En ef ég gerði svona, sem er svona nokkurs konar vesti, að ég hugsa að ég myndi nota það svolítið vel. Hérna er líka önnur útfærsla sem ég finnst líka mjög smart. Og ég var að hugsa að fyrir mig þá myndi ég nota gatnið þetta hérna sem er svona fíngert. Bæði það þá yrði það þinnra, léttara og ég væri að nota þá gatnið þessa afganga sem ég á. Þetta er aðeins grófar og þetta er alveg, þetta gatn er hérna merino gatn frá Rúmfó. Og er gert fyrir prjóna stærð 4. Þannig að ég var að spá í að gera mér, ef að ég sem sagt ákveða að fara út í þetta, að gera þá úr fínna gatni. Þannig að það kemur ljós. Ég ætla bara að hafa þetta stutt í dag. Það er ekkert mikið að frétta úr handafinu horninu mínu. Og vonandi hef ég kannski eitthvað meira að sýna ykkur. Ég hef með svona nokkrar hugmyndir fyrir næsta þátt og svo er ég að hugsa að taka fleiri viðtöl. Ég er búin að tala við nokkrar og hérna og það er hafa játa því að koma í viðtöl til mín. Nú það er bara að finna tíma fyrir það. Þannig að ég segi bara takk fyrir að horfa. Og við sjáumst eftir hálfa mánuð.